Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi dua, amăng bơyan kơhmal 40 hrơi, tŏ tui hrơi Khua tal sa thŭn đăo C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang čih, črăn 6, mă mơ̆ng glông 7 truh 15. Lơ̆m gih iâu laĭ, anăm lŏk nao lŏk rai dŭm tơlơi soh sel kar ƀing ană čar kơwar ôh. Gơñu mĭn, răk lu hmâo hmư̆ lu. Anăm ngă tui anŭn ôh, yua kơ Ama ƀing gih thâo laih hơgĕt hmâo yua kơ ƀing gih, hlâo kơ ƀing gih rơkâo. Hơnŭn gih iâu laĭ bĕ tui anai: Ơ Ama gơmơi ƀơi adai, pơmơyang brơi anăn Ih, pơtruh brơi rơnŭk Ih git gai, pơgiŏng brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơdlông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi brơi truh ră anai, Ih pap lui hơnưh ƀing gơmơi, kar hăng ƀing gơmơi pap lui mơ̆n kơ ƀing pô dŏng hơnưh hăng ƀing gơmơi. Anăm lui ƀing gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơtlaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat. Plah gih pap brơi kơ arăng dŭm tơlơi soh gơñu, Ama adai ƀing gih amra pap brơi kơ ƀing gih mơ̆n. Plah gih ƀu pap ôh kơ arăng dŭm tơlơi soh gơñu, Ama ƀing gih ƀu pap brơi lơi kơ dŭm tơlơi soh ƀing gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ laih mơ̆n hră hiăp Adai. Ñu hmâo čih laih kơ ƀing ta, ta phrâo hmư̆ laih. Samơ̆ ta pơmĭn, amăng bơyan anai bơyan kơhmal, čang kơ abih bang ƀing ta, amăng bơyan kơhmal anai thâo triăng iâu laĭ, čang kơhmal glaĭ tơlơi soh sat ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Sĭt ta ƀu kŭp kel ôh ƀơi anăp Ama Adai, rơkâo Ama Adai čang kơ pap brơi dŭm tơlơi soh sat ta. Hăng kơ ta triăng iâu laĭ amăng tơlơi hơgŏm, amăng tơlơi rơnang. Hăng ta anăm ngă ang ôh, čang kơ abih bang mơnuih thâo laĭ kơ ta hmâo tơlơi đaŏ, ta ngă mă amăng tơlơi ta iâu laĭ. Anŭn yơh Ama Adai ñu čang. Tui anŭn mơ̆n ta čang kơ khăp kơ adơi amai adơi ayŏng ta amăng bơyan kơhmal anai. Brơi ta lui abih tơlơi soh sat kơ ñu hmâo ngă. Samơ̆ Ama Adai ñu hmâo pap brơi dŭm tơlơi soh sat ta hmâo ngă. Plah lĕ ta djă dŭm tơlơi soh sat adơi amai adơi ayŏng ta, sĭt Ama Adai ñu ƀu pap brơi mơ̆n kơ dŭm tơlơi soh sat ta. Anŭn yơh, čang kơ ta thâo khăp, thâo pap kơ adơi amai adơi ayŏng ta, đah Ama Adai pap brơi kơ tơlơi soh sat ta. Hăng bơni kơ Ama Adai, rơkâo mơ̆ng kơdrưh Khua Yang Adai, Yêsu Khua, brơi kơ ƀing ta, rĭm čô ƀing ta, hmâo pran jua, thâo kơhmal glaĭ dŭm tơlơi soh sat. Bơni kơ ñu amăng bơyan kơhmal 40 hrơi anai. Čang kơ ta triăng kơhmal, čang kơ ta thâo khăp, thâo pap kơ adơi amai adơi ayŏng ta, hmâo tơlơi soh hăng ta, wơ̆t kơ Ama Adai ñu pap brơi mơ̆n kơ dŭm tơlơi soh ta. Anŭn yơh, rơkâo Mĕ Maria, Ama Yôsep Yang, rơkâo ih gum iâu laĭ pơhiăp brơi mơ̆ng khul mơyang, čang kơ Ama Adai ñu hmâo pap brơi dŭm tơlơi soh sat.